kadom don malitum neli nang litum aphan arjiding kluipen pini lithot sitha meneli nang litum malong nang cepar janiglo pini neli nang litum malong kevang mate pini neli nang litum phanang evan pia video bang ke lalo non kevang ji litum aphan share production YouTube channel hin pen litum aphan puthot karbi lun kanal jan kimi nang evan pijido totang te labang so video puthak le litum ang ton pen chethan ponik sinang totang te video le pang cheng pon lo nang labang so lun kanal janamen laki Rahi kachedon labang so lun kanal jan nong kachepal jan pon jia bang phu bang phi alang litum amen ke lalo karbi ang long penong nam chethang klong klong mate chepal jan thek nai nai alang litum amen ke lalo ake hai actor Joyram Bey lapen actress Klirmina Bongrungpi alang litum mahendi si labang so Rahi kachedon palun kanal jan nong chepal jan ponik po lapen labang so lun jira phan kilun pon laki nong nam chethang klong alun sepo lun sepi alang litum amen ke lalo lun sepo chingbai tiso lapen lun sepi joyti terang pi alang litum bang hini sila bang so lunjir lun poniglo lapen labang so lunjir ketok pon laki alang li lunjir ketok thek nai lapen ateot ki pi thek nai alang limen atur son teron alang lihin pen sila bang so lunjir tok poniglo mat lapen ateot pi duniglo lapen labang so lun kanal jana phan mohor ke nep pon labang phu lake alang li bazista hansi pen sila bang so alun kanal jana phan mohor bang nep poniglo lapen labang so album phan ke than pon mate ke direction pon la bang ke alang li Joyram Bey alang lihin pen sila bang so album phan direction pon lo lapen labang so album phan tangka invest mate producer bang phi lake alang li prima teron pi ahin pen sila bang so alun kanal jan mate album phan produce pon lo mate producer pon lo la sipini video bang ke la pan si kang ton poniglo domi thakpe